Dakkel agin awat tinarik natin may sa babae as senior citizen aman nalon sa Jayhungduan, iti panagsamput agiti kamang ti First Ifugao Provincial Mobile Force Company at timulong kenkwana. Timulong ti unit iti panagapit iti mula na apagay iti baang Hungduan Ifugao nupay napudot ti panawen. Kadwa mo ti unit at timulong ditoy dagiti kamang ti RMFB 1501st para kadagiti kamang ti pulisya may saa parang iparik na dayto iti elderly a babae aman nalon asan isu nga agmay may sa iti parang ibaklay iti rigat agsiputa adda dagiti sasagana at tumulong kenkwana. Dayto ket nang runat ti PNP ket sanlang a pwersa para iti linak ken kapya ngem partner dapay iti panangpabileg ken panangaywan kadagiti komunidad. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsak a marikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad.